Niin. Tänä on meillä siis ettevalmistus, helirederi tarvistuse, viimaiset sinun edus. Hurraa! Niin, sanon. Niin, mä näytän sulle selle klassi tempo. Muita sulla on tosi hea tempo, eikä hätä ei ole. Lihtsalt igaks juhus. Niin, oi. No se ei ole hullullinen. Niin, sen siis neljä kauppaa. Kuidas se näiks välja? No kun se luikki. Ja nyt mä kysyn, kas me mängimme Heli Redenille neljä kauppaa vai seitsemän kauppaa? Neljä kauppaa. Oppi, seitsemän kauppaa, jah. Kun mä käisimme Lelleri koolis, siis tekis õpetajatel kysymys. Kas mängida Heli Redenille rõhkudega või panna nii sama kõik juhti? Ja kadunud koolidirektor Ago Rusak ütles. Me mängime teoseid rõhkudega. Taktimõõt on selge. Järelikult mängime ka helirederi rõhkudega. Ja meil on seitse nooti. Muide see sama, mis oli tund välja Andromeda. Kui mängisid akadeemia õppejõule. Natuke oli häbi, et sul tuli see välja ainult kolmandal korral. Kui on niisugune meistriklass, see peab kohe tulema. Ja õppejõule juba ei meeldi, kui kohe ei tule välja aanoja. Nii et sõbrad, lähme käima E-tuur, esimene punkt. Aga tundub, et sa mängid kiiremini. Muide kõik muusika või enamus muusikaalseid lapsi, kui neil on crescendo, nad teevad acceleranda. See tuleb ise enesest välja. Muidugi see ei ole hea mängida rütmis, aga usu mind, see kohe annab sulle joone ja liikumise. Nii et teeme veel üks kord rahulikult. Järgmine punkt, heli redel intervallis, see võta rahulikult. Thank you.
helistik. Ole targem, oluline on puhas mäng, mitte kunnistamine. Ei, meillä ei ole niin paljon aikaa. Meillä on teiset asiat, lähme edasi.
hokis kepillä. Teenätyks sujuu sausmaa. Mä oot, niin jaa, tulee meille.
midagi. Tundus. Sa pidid panema, mis paiska. Rõhud, just nimelt, rõhust rõhuni, pluss õige liigutus. Paned umbes, aga proovime veel raudses rütmes. Need on sõne. Mitme kaupa on rõhud kromaatilised? No siis tee kuue peale. Ei ole, kogu aeg on sama klah. Esimene, just nimelt. Mida teha? Mida teeb sportlane, kui närv tuleb sisse? Küsi treeneri käest päevaselt. Pärast ma sulle ütlen. Nii, ja nüüd tuleb meil niisugune tunni osa, mis kaamerasse veel ei lähe.